viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Chaw mawˇ hk'awˇ cawˬ ve le. Shi cawˬ ve chaw geh suhˍ k'o, nawˬ shi maˇ cawˬ kaꞈ shi cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ leuˆ yuˬ leh te daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ nawˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ leh tzuhˬ leh paiˍ htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve k'o, nawˬ tzuhˬ maˇ dawˬ puiˉ kaꞈ tzuhˬ dawˬ puiˉ la tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ leh suˉ leh paiˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ paiˍ, kaoˬ hawˇ paiˍ, maꞈ tehˬ te paiˍ, chaw hk'awˇ paiˍ, chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ shu hk'e hk'e tzuhˬ leh paiˍ, suˉ leh paiˍ, kaoˬ hawˇ paiˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ paiˍ, maꞈ tehˬ te paiˍ, chaw hk'awˇ paiˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ leuˆ yuˬ leh te daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ cawˬ, nawˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw geh awˬ chawˇ te chehˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Shu taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ ca caˇ g'aꞈ ca puiˉ ve geh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ maˇ te caˇ puiˉ, maˇ g'aꞈ ca puiˉ kaꞈ, te caˇ puiˉ leh g'aꞈ ca puiˉ la tuˬ yoˬ. Shu chaw uiˍ chaw mvuh ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ shu geh chaw uiˍ chaw mvuh ve kanˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma htaꞈ nawˬ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hiˆ maˇ hiˆ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve, dawˇ nyi sheˍ le chi teˇ hkui, nawˬ te chehˇ ve awˬ chawˇ chi nawˬ shu hk'e shuˍ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh nawˬ awˬ chawˇ nawˬ a hk'e shuˍ chehˇ ve laˇ? Awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ htaˇ, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le.